Quest onn, ils 12 de fenador 2012, festiveschan ils Rolling Stones il sis tschuncantavel giubileum. Nox lein saver dils collaborators dalla RTR tge negnas en las empremas regordientschas tiels onns dallas grondas legendas da musica. Meis emprimas regurdientschas, buidaia. Also io crei sche yeah, radio chi guarda leu las canzuns e tut, dapi magari forsa ina docu sur dad els, aber yeah, grond accumpagnau mei alla musica dad els oz buc, eben, si pli radio ni forsa ina gada in televisiun. Ja, non sa. Quella era da mia generaziun. Na, quella era avant mia generaziun. Quella era avant mia generaziun. Io sun creschü sü cun musica da ans ottanta. Quai era mia musica. Ils Rolling Stones nein se clercis da dal der qua là aint il radio, ma io sun in se tasnia che gnoscher pür, e allora aint il radio qua e là e dopo c'è comincià da loro pro il battaporta. Buna domanda, cosa sun die forza in tic memia giuvna? Also io sa forza giu ha segir udiu musica dad els al radio, forsa vius in televisiun ed il bab ti ha forsa integra quintau da me chi che quai è. Aber schon sessi uss dir te grandius ti experiences tu ha cun els. Ma la prüma regordanza es la prüma platta chi n'ha cumprà. Id era da dir io Scuol e dumandar scha i vessen quella platta dals Rolling Stones chi d'eira güst in la parada da hits e na sa chanüna chi quai d'eira però precis. E crai She Comes in Color veva quai nom. She's Like a Rainbow. E lura io la impraisa elettrica chi vendeva plattas nu veivan. Ah, da quella roba americana nu vaina nu. E impena d'eira qua gnanca üna gruppa americana, nes? E lura d'eira amo uschea cha pü bod da meis temp d'eira uschea cha questi d'eiran Rolling Stones, quei d'eira o cha tü d'eiras Rolling Stones o cha tü d'eiras Beatles. E questi d'eiran Rolling Stones nu d'eiran uschè bravs. Tschess d'eiran subit ün pain pü bravs. E quai aveva da che far ün pa cul cul status e dals Rolling Stones chi's veva adüna ün pa propa temas, non nüglia, ma ils genituors vevan tema cha quai füss alch gnü propi uschè bun per quista puobs quasi scu chi nu d'eiran amo. Impè ils Beatles füssen stats amo tant inavant inandret, ma nüa ils Rolling Stones. Jau m'algord però er cha pacs ons plü tard suni it a Turitg al Letzigrund al concert dals Rolling Stones. Jau m'algord amo cha quai d'eira ün concert enorm, chi'd era glieud giuvna e veglia ramassada sün üna plazza ed impustüt d'eira sül palc üna band dad homens da sessaunta ons chi ha rockà tuotta saira, cha i fess star stut a blers davainch co chi sa po amo sgaloppar intuorn cun sessaunta. Els Rolling Stones. Eu nu sai, ingüna idea. Eu nu m'algord. Eu nu m'algord da mia prüma algordientscha vi dals Rolling Stones. Ingüna idea, propi na. Uah, dils Rolling Stones saja betg decreter. Però io savess dir a te quella dils Beatles. E gliez è una bella. Io era all'institut, ma ci tot las mattas della nostra famiglia un gi da decrenon, ad ir all'institut a las mattas anturn me, che eran dalla bassa, raquintavan da ques Beatles, ed i avevan gn'idea che che quel fiss. Aber i vess mai riscò da dumandar da che chi discorran, perché chi pensava lo del puspè ch'il coen e chi vign giu dalla cur da grascha. Ed uschè mai dumandò siva pro chi seia, allora quel temp sun rini da saver che chi's Beatles seia. Las empremas regurdientschas stattan en connex cun quei concert cheu, la Urban Jungle Tour che han fatg il 1990 tras l'Europa. Allura ei stai il zercladur dil 1990 ei stai a Basilea el stadion dil Joggeli, dil St. Jakobsstadion da ballapei. Quei era in gi da calira, jeu sai aunc che nus suavan avon quei concert, sai gnanc cun tgi che nus eran stai tut a quei concert buc. In mintga cass veins a selegrau fetg da saver ir a quei concert, haveva schon lu num, ah, quels Rolling Stones, quels van buc pli aschi gitg sin turnea. Lu han se tertgau, oh gie, ne veda, vend dalla Surselva tocca giu Basilea, savessens gia ina gada a marar els quei concert, ins veva bia udiu dad els, taclava la musica, veva plattas, da lezzas uras quellas devi aunc plattas. Nezegiau quella caschun. Oh, fetg bunas. Lässiga musica, giuven. La musica ch'era lu in. Eras ti in quel cass in fan dad els? In grond fan. Oh Jesus. Da lezzas va neginas. Io sai bu, bu idea. Ses bu numnà in, in X che vegn endament cun els. E nein, na, culla algordanza vi dals Rolling Stones, perche questa uneva nostra scola, fin dalla scola primaria, 5, 6 la classa, schi deva da questi tatlevan. Üna forza ABBA, Status Quo, Deep Purple o Uriah Heep e oters tatlevan als Rolling Stones. E quai era per mai adüna ün pin pü progressiv sco tatlar ABBA e Uriah Heep. E lura sbratteva ün pin quella da las cassettas. E sa precis, eu sun gnida d'in a mi üna cassetta dals Rolling Stones cun sü punta quests tocs vegls, Come On, 19th Nervous Breakdown uschea. E per mai proprio fascinant e eu m'algord fich jent vi da quels temps, scuvrir uschè musica ün pin nouva, in congual culs Beatles, nö dals bravs, dimpersè plütost dals malscorts, però musica interessantissima che va sot la pel e cha hai, quellas algordanzas n'hai amo adüna e quai uossa sur 40 ons.